Na 19 thawngchim rak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawng ngai tawntu Chin mipi nan dam cio lai tiah ka ruah. Le tuzang le kan zohṭi dingmi hi pakhatnak phun in atu lio CDF Hakha chung i a cangmi thil kong he pehtlai in CDF or Hakha CDF min put in Hakha CDF min chal in mipi nih ca kan ṭialmi le comment tete siseh bia kan chimmi he kan ralring a herhmi tete um i khakha van langhter khawh kaa zuam te lai. Cun meithal chung lawng ah Chin Chin Chinmi chung lawng in ralhrang kut in zeizah dah nunnak a liam, zeizah dah hliam a tuar timi pawl zong kha pawl zong kha kan zohṭi hna lai. Cun India bank account a ongmi Myanmar rammi hna bank phihpiak le tlaihkhih a tam ngai timi ka thawngpang kan theih. India ram ah Delhi si hna seh, Mizoram si hna seh, ralzam dirhmun a dirmi, ralzam deuh ai dormi si hna seh, refugee sokmi si hna seh, kha hna nih bank an tuahmi kong he pehtlai in India lei nih check hlatnak an tuah i kha kong he pehtlai in zeitluk dah ralring kan herh, zeitluk dah biapi timi kha langhter khawh kan zuam chih ti lai. Cu a donghnak kan zohṭi kan zohṭi te dingmi cu Mindat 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 lak ding in ralhrang nih thazaang 200 tluk an chap timi kha thawngpang kan theih i thil thil sining kha step by step pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai. Lai ka chim tawn bantuk tui tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun subscribe subscribe tuahnak in thazaang rak kan pek ve timi kha sawm kan duh hna. Asiahcun pakhat ah kan zoh hna lai i atu lio ah online chung i a linsa cemmi le a lar cemmi cu Pu Sang Ling CDF Hakha a nunnak a liammi kong kha si. Kha kong he pehtlai in media kip nih ca an ṭial. Thawng a chimmi nih an chim i awka in a holmi le chimmi nih an chim live thlanak in siseh, caṭialnak in siseh, a phun kip in an chim cio. An chimmi hi a pawi maw ti, ti tikah a pawi ka ti, ka tinak si lo. Lai-ka cun zeidah va langhter ka duh ti tikah CDF Hakha min chal in CDF Hakha dihlak min tel in hin ko hin thawngpang a leng ngai. Hi zawn te ah hin keimah le kam in cun a dik lo timi kha ka hmuh. Zei zawn te ah dah dik lo na ti timi kha mipi lei zong nih bia halnak um lai caah CDF Hakha dihlak nih tutan thil hi an tuahmi si lo i CDF Hakha chung in hruaitu nih an tuahmi si. Le CDF Hakha chung in hruaitu nih biaceih zong biaceihnak zong an tuah, a hram thawk a dong tiang amah nih zeipoh kha an tawlrel an buaipi ko caah an tang ah ummi an ralkap hin cu mawhchiat chih loin sual phawt chih lo sual va phawt chih khi a ṭhatnak um lo ting ka ruah. An san bak lo cu. Tahchunhnak ah Hakha khua chungah khin CDF Hakha ti tiin caan um ko. Asinain a sangsang an um cio i a sangsang amah battalion cio in an um hna. Le battalion dihlak CDF Hakha dihlak huap in biachim kha kan ralring a hau. CDF Hakha dihlak nih an tuahmi thil a si lo i CDF Hakha dihlak an rawl tinak si lo. A tuahmi nih khan tuah ko le a tuahmi tu kha mawhchiat in nan ti hna seh ti ko hna u. Cu si loin CDF Hakha dihlak telchih in ca kan ṭial tawnmi le kan mawhchiatmi hna hi khattelei ahcun CDF Hakha ralkap zong an moral a dong ngai i an lung a nuam lo ngai. Keimah le kam in maw thawng ka theih ning ah cucaah mipi hna hohmanh mihrut kan si lo caah CDF Hakha dihlak min chal in CDF Hakha min put in thil chim le ve kha cu ralring deuh hna usih. CDF Hakha chungah a tuahmi nih khan tuah ko i a tuah lomi kha cu va tel chih le a min va langhter chih kha keimah le kam i a ṭhatnak um lo ting ka ruah i zei si poah mipi lei nih ca kan ṭial ah siseh, bia kan chim ah siseh, comment tete kan kan ṭial tikah a ṭial dan thiam hna usih law i ralring hna usih. CDF Hakha dihlak nan mawhchiat hna tikah CDF Hakha chung in ralkap sualnak ngei lomi dothlennak ca hriam a tlaimi hna a lung a ra dongmi tete le a ngaichiami tete zong an um timi kha tuzaan le van chim chih ka duhmi a si. Hin kong he Sangling thihnak kong he a puai maw tiah keimah zong nih a puai tuk ka ti. Asinain a titu hna le a thattu kan ti ko la cu or biaceihtu hna kha kan mawhchiat hna le mawhchiat ko hna usih. SDF Hakha min dihlak put kha a daw lo. Hin kong he pehtlai in zeidah van peh chap ka duh ti ahcun kan dohthlennak hi a dawn ngai. A dawn ngai ti tikah lam a phih ngai. SDF Hakha min pu in mipi nih kan aukhuang kan chim kan holh kan rel tikah mipi cheukhat thil a thei lomi nih SDF Hakha dihlak an mawhchiat hna. I zei si poah ah hin kong kan chim kan ve tikah ralring taktak kan herh. Kan dothlennak ah SDF Hakha ralkap thazaang kan dothlennak kong he pehtlai in thazaang a derter ngai caah khan ṭhatnak tu in ruat khawh le ṭhatnak tu in chim le rel khawh le catial i zuam hna usih timi kha chim ka van duh. Na fimter ka ti hlah u. A herhmi a biapimi si caah ralṭha tein nan sinah ka chim le ka phuanmi a si. Hin kong he pehtlai in Chinland Council lei zong nih a si khawh tawk in an buaipi ko lai tiin ka ruah i cun hruaitu tampi an um ko. Amah nih si khawh tawk tein an kalpi ko lai. The Chinland Information hin kong ah hin ka holh lo, zeiruang dah ka holh lo ti ahcun a chung thil a muru taktak ka thei lo, ka hngalh lo caah hin kong he pehtlai in keimah ka holh lo. Nain CDF Hakha dihlak an si lo i CDF Hakha chungah cheukhat lawng an si timi kha an si lai timi kha mipi sinah va langhter le chim ka duhmi a si. Kha kha bantuk ka chim tikah khan a chiatnak rak ka lakpiak hlang law ka chim duhnak tu kha rak ka tlaihpiak timi kha van chim chih ka duhmi a si. Asiahcun a dang ah kan lut hna lai i May thla chung lawngah sac ralkap kut in Chinmi minung 14 an nunnak a liam. Minung 17 hliam an tuar timi thawngpang kan theih i May thla chung lawng bak ah Chinmi chung i hi vialte thi le hliamtuar cu an tam bak. Le thil sining tanglei kan zoh tuan hna lai i amah Karong lei nih thawng an pek dan in khan a rel ka van rel piak hna lai. Chinram ah a luancia May thla chung lawng ah khan sac ralkap hriamngan kahdohnak le conglei kahdohnak ruangah nu paruk tel in sualnak ngei lo tualchungmi minung 14 an nunnak a liam kong Human for Justice WZ nih nihin ah an thanh. Kum thong le kum 26 kum May thla chung lawng ah khan sac ralkap hriamngan le cunglei kahdohnak ruangah sualnak ngei lo tualchungmi paruk an nunnak a liam. Cun sac ralkap nih hriamngan kahdohnak ruangah sualnak ngei lo tualchungmi pakhat nunnak liam i minung panga nih hliamhma an tuar. Cu pinah sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah pa pasarih an nunnak liam i minung 12 hrawng nih hliamhma an tuar. An van pechapmi. Cu bantuk ṭhiam in Siahan ramṭhen chung zongah sac ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl nih sualnak ngei lo tualchung mi paruk, nu paruk ralphaw ah an tlaih hna. Cu pinah sac ralkap hriamngan ruangah nu pathum an nunnak a liam i minung pahra nih hliamhma an tuar. Cun sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah sualnak ngei lo tualchung mi nu pathum an nunnak a liam i Leiphum bom ruangah nu pahnih an nunnak a liam, tiah Humane for History WJ nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Humane for History WZ phu hi Chinram le Shan ramṭhen chung nuhrin covo bur in a lamkip in hrem le nihsawh a tongmi nu pawl an thinlung a dam khawh nakhnga a hnemtu le bawmchantu phu pakhat an si timi zong kha mipi sin langhter chih kan duhmi a si. Le cu ruangah hin kan van langhter ti ahcun dothlennak kan tuah. I ram pakhat kan ngahnak ding ahcun mipi le zong in thisen luannak a um lai i inn le lo a rawkmi zong a um lai, ralkap lei zong a thimi le hliamtuarmi zong an um lai. Kha cu dothlennak kan tuah lio a si i a ruahzia tu thiam kan hau, kan tuar tuk, kan ngaihchia tuk, zeiti awk ṭha lo. Le van pe chap ka dum cu zeidah a si ti ahcun hin tluk i a kan tuahtotu, a kan thattu kan ral hnu sau tak in amah kut ah um ko seh timi Chinmi chung tampi kan um. Kan tar tiang hmanh kan tlaihhrem piak cu mu kum 70 pitar tiang kan tlaihhrem piak. Cu lawng si loin kan inn le kan lo kan hrawh piak. Atu ah kan biaknak vialte hrawh piak kan tim rih. A kan tha lawng si lo kan holh le kan ca le kan khua le kan ram lo dah kan khua le kan ram zong kan hrawh piak dih. Le van langhter ka duh zeidah si ti ahcun hingkong thil thil hingkong hi nan thei dih cang thil sining nan thei dih cang ko caah hnu sau tak awk hnu sau tak tak awk kan ṭha ti lo. Mipi lei zong nih kan ral kan tei khawhnak ding caah kan ralkap hna kan dirkamh hna i chaw le va an herhmi siseh hriamnam an herhmi siseh kan zelpiak hna i thlacamnak zong in fakpi in kan bawm hna a herh timi kha van chimchih ka duhmi a si. I hin chung ka relmi chungah khan bom lamsualnak aa tel, cung le bom thlaknak i thimi nunnak jet fighter world ṭhawl in bom thlaknak in nunnak a liammi tampi an um. Le zeidah van chim le langhter chih ka van duh ṭhan ti ahcun mipi kan fimkhur ngai hau. Jet fighter world ṭhawl cunglei in duh paoh ah a zuang. Duhnak paoh an thlak caah Jet fighter world ṭhawl ti pawl thawng kan theih ahcun a himnak hmun ah i thup le i dor kha i zuam hna usih timi kha van langhter ka duh. A pahnihnak ah ram ramlak nan kal tikah lamkam in nan kal la lo. Lam pawng ah bom an kahnak ti pawl ah bom an tarmi tete a um tawn. Kha pawl kha puklomi tampi um caah hi pawl zong hi nan ralring tak a hau, nan himnak ding caah timi kha van chim chih ka duhmi a si. Zei si poah kan Chinmi chung i minung hi zat meithla chung an nunnak a liam timi thawngpang theih cang i chia taktak seh. Kaltakmi chungkhar Pathian tu nih hnem hna sehlaw Chin mipi zong kan hnem ko seh timi khan hin kong he pehtlai in ka bia ka donghter. A tanglei an kal ṭhan hna lai. India bank account a ongmi Myanmar Kawlram mi hna bank phihpiak le tlaihkhih an tam ngai cang timi thawngpang kan thawngpang chia kan theih i hin kong kan ralring te thak a hau. Le thil sining a tanglei ah mipi nih nan fian khawhnak ding caah rian kan rel piak hna lai i keimah nih hrifiannak kan tuah ṭhan te lai. Min Aung Hlaing India a tlawn hnu ah India bank account hmang in phaisa luh chuah a tammi Kawlram mi nih hmanmi bank account pawl cu phipiak asiloah black nih an au i tlaihkhih le khirhlai a tam ngai cang timi thawng theih a si. Myanmar ralzaam an tam ngainak Mizoram le Delhi hna zongah phaisa luhchuah a tammi bank account tampi cu an phihpiak hna pinah India palek nih khirhlainak biatak tein an tuah tiah theih a si. Phone a kan chawn i sakhan ah ra u a kan ti. Sakhan kan phan i zeiruang ah dah nan bank account chung in mah tluk in phaisa luhchuah a tam, khoika nan hman, zeicaah nan hman ti bantuk a kan hal. Tampi a kan hal. A biapi cu hi phaisa pawl Myanmar ram dothlennak caah An hmang maw timi theih an duh. Kawlram dothlennak ding ca maw tangka hman hman lo timi kha theih an duh. An bia halmi ṭha tein leh khawh lo ahcun an tlaih hna. Cheukhat cu an thlah ṭhanmi hna zong an um tiah Mizoram um Kawlram mi ralzaam pakhat nih Chinland Channel ah a chim. India a phanmi Kawlram mi hna tampi cu an chung le ramthumnak a ummi hna nih phaisa an rak kuat tawn hna ahhin Kawlram mi bank account in an kuat deuh tawn hna. Cun Assam Rifle pawl zong nih ramri ah Myanmar Kawlram mi biatak deuh in an chekhlat hna i dothlennak ah aa tel tiah ruahmi cu tlaihkhihnak zong an tuah hna tiah theih a si. Le okay, ka zawn te hi zeidah van langhter ka duh ti ahcun a dik. India ram ah Laimi chung siseh, Chinmi chung siseh, Kawlram mi chung siseh, India bank account a hmangmi tampi kan um. India dan in cu a kalmi si. Le kan tuah nan tuah lawlaw cang ko caah kei cu ka hei kei kan pawl cu kan hei nei ve lo i kan tuah ve lo tikah khan fimkhur tein nan cawlcangh a hau, nan ṭhutdir a hau. Black nih au hna tikah zeitindah kan phisin la, zeitindah kan cawlcang lai. Tahchunhnak ah tulio ah cu Facebook chan si, Facebook in tangka kan lakmi a si, YouTube in tangka kan lakmi si, Telegram tahchunhnak ah WhatsApp zong a ngahmi si, cun Instagram ti pawl zong in tangka kan luh kan kan hmuhmi le kan lakmi si ti tu lei in khan a ṭhatnak nan chim kho ahcun na theithiam ko hna lai. Asinain na phisin kho loin ṭha tein an sinah thil sining na langhter kho nan chim kho ahcun tlaihkhihnak tete a tam ngai timi kha thawng theih a si. Nain ka mah kong he pehtlai in a tanglei thawng van than chihmi ramri ramri ah dothlennak kong he pehtlai pehtlai a patatmi cu tlaih an si timi zawn te hin cu a dik lo. A ruang cu keimah hi ramri a um pengmi ka si. Kawlram le India ramri ti pawl ah a chok a chok tawnmi le vak vai tawnmi ka si ve tikah thil sining kha tampi ka theih i kum nak zei ka ti lai hi pawl hin cu ṭih awk cu a um tuk rih lo. A ruang cu ralzam sinak khi hung pawl nih India nih a on ko caah khan um kho a si. Asinain kha dawcang lo thil rithaisii hei ti maw cun thil ṭhalo a phurmi pawl cu tlaihkhih le ve kha cu a um ko. Asinain ṭha tein a lut komi kha cu ṭha tein an kalter ko hna. Zei si poah ah khoika poah ah i phisin khawh le mah bia chim khawh kha cu zei poah kha a ṭha ko. Le hin kan chim ruang hin nan thinphang seh ṭih um tinak hna si lo. Nan bank na himnak ding caah le bank chung mi tangka himnak ding caah khan fimkhur tein nan um khawhnak ding caah le cutin tein ralring tein nan um khawhnak ding caah nan himnak ding caah tuzaan le ka chimmi le ka phuanmi hi a si timi kha mipi sinah va langhter chih ka duhmi a si. A sia cadonnak kan lut hna lai i Mindat lak ding in ralhrang minung thazaang 200 an chap ṭhan timi thawngpang theih a si. Le thil sining kha nan fian khawh deuhnak ding ah ka rong le thawngpang lak ning in kha kan langhter lai i Mindat khuapi lak ṭhan ding i ralhmai a normi ralhrang hna sinah thazaang 200 tluk an ra chap ṭhan i kahdohnak chung i hliam a tuarmi pawl cu Wave 8 vanlawng in an ra lak hna. Nizan zun 18 zanglei suimilam 2 tluk ah khan Wave 8 in Yoktu ah hriamnam le ralkap minung 60 tluk an ra thlak fawn. Cutin cutin Yotu ah thazaang a rak chap a rak a rak chap khawh in Mindat lei panh in hriamnam le hriamnam le riahcaw khat lak he motor in Mindat lei ah an rak kai chap. Thazaang rak chap ṭhan a rak i chap ṭhanmi hi zanhin tluk an si. Drone hriampi le tank pawl zong an i tel tiah thonghram pakhat nih an chim. Kalong lei nih an langhtermi si. A dang thonghram pakhat nih Yotu um IB 136 ah ralhrang thlaknak thlak hna pinah ralhrang nih thil a thlak hna pinah riahcaw le hriamnam a thlak fawn. Cun anmah chung in hliamtuarmi 40 tluk an kirpi fawn hna. A dang zong ralak ding an um rih hna tiah an chim. Kan hnuzun ni 11 zong ah khan Wave 8 vanlawng pakhat Yotu ah a ṭum i ralbawi pathum tel in riahcaw le hriamnam an ra chiah pinah hliamtuarmi zong 60 tluk an ra lak cang fawn hna tiah theih a si. Zunthla nikhat thawk khan Mindat khuapi lak ding in biatak tein ralhmai a ra nor an ra nor hi a si i ni 18 chungah thazaang voi hnih a chap cang timi ka thawng theih a si. Le kha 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 Karong lei nih an langhter ning le an ṭial ning tein kha ka van rel mi si le ka zong zeidah chim ka van duh tiah ka van duh ti ahcun atu lio hi Mindat lei kahdohnak hi a fak ngai. A fak taktak. Le anmah Mindat Mindat lei kahdohnak ah atu a cawlcang cuahmah mi hna hi CPU, CPA an si i People Army, People Union an si i Chin Brotherhood chungtel an si i cu hla ah kum thong le kum 23, kum 24 hrawng ah khan cu Rakhan A nih a bawmh ngai hna i an thazaang a ṭhawng ngai. Asinain atu cu amah CB chung hmanh ah PDF Zoland ral an do kho ti lo, an thazaang um ti lo, an ralkap an zaam tuk cang. CNDF an ralkap an zaam tuk cang, an thazaang a tlawm cang. Le atu lio biatak tein CB chung ah raltuk khomi hi phu li lawng an si. Mah phu li hna cu thlanglei Laitlang khan si i Chin Brotherhood hi Chin Brotherhood pawl hi phu ruk an si i phu ruk chungah CNDF le PDF Zoland hi ral an tuk kho ti lo. An thazaang um ti lo i an ralkap pawl zong an zaam ngai. Le a chunglei an ralkap pawl cawlcang ning kha ka langhter thlu dah lo, ai daw lo caah maw thil tampi ka theimi um. Le zeidah van langhter le chim ka duh ti ahcun amah le comment cu an sei chia ngai kan kham kho ko lai an ti. Na atu an dirhmun zoh tikah an kham kho lai ka zum lo. Ralhrang nih an dit tuk cang hna. Online chungah Chinland Council zuamcawh phun in cathanh statement an chuam zong kan hmuh. Mindat Kanpalet ralhrang cu kan kan dawi hna thonghning tiin online chung kha cathanh an chuah maw an ka hlan bak don cathanh an chuah khawh cu le chim duhmi cu an chim bantuk kha thil a kal tawn lo i a puai ngaingai le zei si poah thlacam bawm hna usih CB hi CCC nan a fuan lo hmanh ah hmailei ah Pathian a rem ti ahcun a fonh khawhmi le hmunkhat ah ral tuk ṭi khomi zong an si khomi a si. Atu le an dirhmun ahcun atu lio kan dirhmun zoh tikah CC kan si ah CB kan si ah i fonh lo awk le a dirkam lo awk ṭha lo dirhmun khi kan si cang. Le i dirkam le pakhat le pakhat i back up kan hau cang. Kan i back up lo ahcun CC lei zong anmah lawng in thil an ti kho tuk lai cu ka zum lo. CB lei zong anmah lawng in thil kan ti kho lai cu ka zum lo. Ruang cu kan ral nih a kan kul tuk cang i mipi zong kan lung a rual hau i kan ralkap hna zong an lung a rual hau. Kan lung a rual lo ahcun kan ral kan tei lai lo. Kum thong hna le kum 21 in kum thong hna le kum 24 tiang kan ral kan tei. Zeiruangah lungrualnak um. CC chungah amah te an lung ai rual. CB chung an lung ai rual. Asinain tu cu lungrualnak tete a van tlau ngai caah kan ral nih a kan tei deuh kan ti la cu. Le zei si poah ah mah ka chim lo thachian ah la hlang law CC zong cu hlan nakin ṭhawng deuh zeitindah kan kal khawh lai i cak deuh zeitindah kan kal khawh lai tiin timhtuahnak an ngei cu mah lio a si. E atu lio CDF tampi cu an thazaang a dar zeiruang dah dar ti ahcun ramdang lei pengtlang supporter pawl an tha ba cang. An dirkam kho ti hna lo. Le CDF cheukhat an cawlcang ning nan theih bantukin atu lio ah an min tete hna van chia tikah mipi lei an supporter pengtlang supporter tampi ramthumnak ummi an lungdong kan ti ko la cu. Duhning an dirkam kho ti hna lo i atu duhning in cu hlan bantuk in thil a kal ti lo. Le zei si poah ah lungrualnak tu in kan kalpi khawhnak ding ah mipi le zong nih thlacam rak kan bawm u timi kha ca che kan duhmi hna si. Atu Thantlang khuachung zong ralhrang lut cang. 304 karlak ah an um. Le minung le comment cu kan tei lai ti cu rua cu kan ruah. A rua cu an ruah. Kan ralkap hna nih le mipi lei nan thazaang ṭhawn ṭhawn lo kha si ko. Kan ralkap caah hriamnam nan pek hna i an herhmi nan tawlrel piak hna cu kan tei ko lai. Cu ve bantukin Mindat lei zong hi AA nih a bawmh hna lo ahcun mah thazaang lawng nih cu ralhrang an tei kho lai lo. I zei si poah kan ral kan tei khawhnak ding caah kan lung a rual a hau i kan lung a rual khawhnak ding caah pakhat le pakhat zong thlacam i bawm hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Tuzaan lei hi ka van dam huaha lo le ka aw zong hi a van dik lo ngai i a ngaihzia tu nang ka thiam piak lai timi kha donghnak chim chih ka van duh ka lawm.